Assalamu alaikum, 23 tarík Me 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziya hóbor óiye dé Amerika bátohór laiggé larái ibá honómote bondó goríbolla, honómote sutti goríbolla buliyóre. Tóile Amerikaye Pakistan ar Katarttú duwá delegecon Iranor mazé fatáiye. Kessú manúic giya diyóre, prostab loiyóre. Tóile Amerikaye hoitó saádde, hóde Iranor zibá niki yureniyam asé, yureniyam añáráre di félto hoó, tói zodi añáráre nodódde óile, hóde oinno decór mazé dito. Oinno decór mazé zodi nodódde óile, tar decót rakíleyó tará ibá kobba kula samogrí antorzatikor andáre tará saásita goríbo, tarár moiddóme raká foribó. Eén hoiyóre prostab diyé. Arekkán óilde Hormuz pronali zibá asé, híbattú thul loi nofaribó, mane test loi nofaribó, híba kúla tákibo. Eén hoiyóre de asé Amerikaye mane dui decór duwá delegecon fatáiye. Te zodi hín mani loiyé dé óile, hóde taré añára, hóde kessú tar dimán añára mani loiyúm, tar decór mazé cén-cén tulí félaiyúm, tar de asé duniyar mazé bebcá gorí faribó, ar tarttú thiañ zindigi bonti asé, kessú hín ar añára 50% férot diyúm. Ar añára zindigi bolla larái nogoijjúm de yiánor de asé añára egriment diyúm, héen hoiyóre de asé Amerikaye hoiyé. Kataror zibá delegecon asé, Kataror delegecon yar ageyó zibá niki Afganistanor mazé zuddó óil, híbar mazé moiddóstota goríbolla buliyóre, ditiyo aijja goríbolla buliyóre, taráre de asé mani fatáil, tará bicí bála ham goijjíl. Tarár dara cúfol ekkán óil. Yíaiyó híndilla ekkán ham óibolla buliyóre, mani Kataror delegecon mazé fatáiye dé, Iranor mazé fatáiye dé. Tóile tará ehón cesta solai zadde, ziín niki Amerikar prostab asé, iínor manaibolla buliyóre. Tóile Iranor ekmatro yureniyamor karone zuddó óiye dé, goto 12 dinor zuddó yureniyamor karone óiye, ar 40 din foijjonto zibá zuddó óil híbayó yureniyamor karone óiye dé. Yureniyam noder buliyóre, ar de asé zibá niki tarár de asé niukliyar asé íba nobanaibolla buliyóre, Iranore barbar ki goijjíl, Amerikaye dómki dil. Tóile yián nomanonor zoriya Iran loiyóre zuddó óil dé, Iran, Amerika Iran loiyóre. Tóile aziya yó, aziya etúddin zuddó gorónor baade Amerikaye mari saiyé, dóri saiyé, bom mari saiyé, baade asé híndilla otú de asé ziín niki bunker blasting misail asé, iín mari saiyé, tarfor tarár manúic aiyóre loi zaibólla, suri gorí loi zaibólla saiyé, honómote hoçai nofariyóre. Tóile aziya zodi tará ó zodi dabi agorgán dedde óile Iran honótot manibó? Iran de ehón zitar fotót. Amerika ehón de hoçar fotót, Amerika ehón honómote Iran loiyóre bor kabar gorí nofarer, borai nofarer. Tóile edún gorónor baade, tóile de asé jinis, aziya zodi onoré Iranor dabi híyan dedde óile, Iran yián honótot manibó? Zuddó ibá bondó noóibolla saádde ekmatro yián óilde Israil. Yar age zuddó ibár mazé thani ail dil de onorá hoi faron Amerikare, diyán karon loiyóre Amerikare zuddó ibár mazé bazaiyé. Ekkán karon óiye dé, ziín niki Amerikar bútore lobi ókkol asé, iín óiye dé Israili lobi. Hítarare honótto mazé kros gorí nofaribó, hítara kros gorí dóile Donald Trump dutiyo nirbasonor mazé hoçi zaiboi, tar de asé rajniti thikaite bicí muckil ói zaiboi. Arekkán óiye dé, zibá niki Epstein file, zibá niki híte de asé oforad goijjíl maiyafuain loi, guragara maiyafuain loi, hoilé Epstein file hoilam. Ei yiánor ekkán de asé tattú, tar hañsé ki asé, file asé. Héntu kessú file, mani ki tará zahir goijjíl, tóile yiánor mazé de asé te zuddó ibá bazile, tóile de asé Amerikar Donald Trump e diyán corot dil de hoó de, tui ziín niki ehón mani zahir gorí félaiyós, híinore de asé zafai féla, ar cámne de asé ziín niki tor de asé hañsé Epstein file asé, híinore de asé honótto mazé tui dahái nofaribí. Héen hoiyóre de asé zuddó ibár mazé bazail diya, Amerikaye bazzíl. Tóile híyanor mazé tará ki ói giyói, hoçi giyói, tará de asé obocéc híyanor mazé zit hásil gorí nofaré. Toi ehón Amerika zuddó ibá bondó goríbolla saileyó, ehón giya neta kakkuye ziyán zuddó ibá honómote bondó goittó noder. Kiyát bondó goittó kiyólla noder, hoódde óile híte hoitó saádde, hoódde añáttu aijjó añár target fulfil noóiyo, étolla bóli de asé zuddó ibá tottú gorí zaa foribó. Ar zodi te nogorí zargói de óile Iran, Amerika, tará de asé Epstein file loi atkai félaibo, ar de asé lobi, ziín niki Israil lobi ókkol asé, mazé Amerikar mazé, hítara de asé, tar de asé rajnitir mazé, tar de asé ziín niki agami nirbasonor mazé, tar honótto mazé abar ki óito nodibo, mani bút óito nodibo, faito nodibo. Tóile étolla bóli te ehón bicí mani sabot fori giyói. Tóile onora goto hailla fúinnon, Israilottú ziín niki manúic ókkol Filistinor mazé de asé, mal dito aiyér de, modot goittó accíl de, manúic gún dola giya bondó goijjé, híinore zulum ókkol goijjé, híinore nizzaton goijjé, tóile Iurópor manúic. Tóile ehón age ze Jormon, mane honó dece modot nogoilleyó Iurópottú Jormone modot goittó, mane Israilore. Itali, Frans, endilla hodún dec. Hítara ehón nize Israilor biruddé tíyai giyói. Ze Israiloré de asé kilam buli hoó añára, mani, oinno kiyé nodileyó añára de asé suhábabe, prokaicce, añára de asé mani suhuzugita loi accílam, aijja hítara de asé añáráre de asé endilla mani oinnai ókkol, zulum ókkol gorédde. Tará tar biruddé tíyai giyói. Tóile arekkán hóbor óilde ziyán niki Lebanon asé, Lebanonor mazé ehón Israile kessú zaga dohól gorí félaiyé. Héçe Hizbullah hoódde híba fotiród goilleyó, tará loi zuddó goilleyó, zibá niki Lebanon baháni asé, Lebanon sorkar asé, hítara fissá giyói. Hítara honó botte de asé, Israilor loi zuddó goríbolla nosár. Tóile Hizbullah fotiród goilleyó, tará zuddó goilleyó, itarar mukabelar mazé itarattú, Israilottú de asé tanker asé, tarfore de asé híndilla fighter jet ókkol asé, tarfore híndilla Merkava tank ókkol asé, híndilla missile ókkol asé. Tóile itarar de asé fotiród goilleyó, itara iínor mazé de asé mukabela gorí no farer. Tóile tarár kessú kessú ér bútore hótahóti gorér, tóile de asé itara gura gura drone ókkol, drone ókkol mariyóre de asé tará hon honnát asé, híndilla tank gari ókkol, híndilla, de asé sazu zahan ókkol, ar de asé sena ókkolore de asé mazé mazé óto marer, mailleyó kintu tarár mani ze dur gora forer, hé dur gorí no farer, taráttu cúinno hom hísafe, taráttu sób mani bol hom hísafe. Tóile ehón, Lebananottú kessú ziníc, kessú zaga tará dohól gorí félaiyé. Tóile Israile, giya mazé yó, Folostinor mazé yó, gotá háilla, zeçé niki manúic tambu bañdíyore de asé, manúic táikke héçe yó de asé, hámla goijjé hoódde, endilla hóbor faa giyé. Tóile ehón agami dahá zaibou, ehón zuddór óito fare de asé, dui ek dinor baade 24 gónta óite 48 góntar bútore óito fare, abbáro zor ait fare, zuddór zor ait fare, endilla ekkán acónka dahá zar. Karon ehón Amerikar sáte zuddó íba bondó goríbolla, kintu Gaza asé Israil sáte zuddó íba solaibólla. Ehón Amerika bondó goitté saileyó bondó gorí no farer. Ehón tar de asé decór bútore de asé Israil lobi asé, tar de asé mane de asé félaibólla buliyóre, ar de asé tar Epstein file asé, mane giyar átor mazé, Israilor átor mazé. Ehón te de asé hín no goillé mottor tar Epstein file bair gorí diba laibo, te duniyaittú de asé ki ói zaibo? Mane muk dahá no fare endilla ói zaibo. Hétolla buliyóre de asé ehón agami yó, agamittú de asé endilla zor, zuddót zor aibó buliyóre de asé acónka gorér midiya ókkole. Agami dahá zaibou, onorá endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla buliyóre channel subscribe goríyore face tákiban, ar share goríyore noike dekár cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum.